Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan disim abdi ngaos ieu kitab kalawan nyebat jenengan Gusti Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparin nikmat alit di akhirat. Mungkin Allah Subhanahu wa taala dat anu Rahman, dat anu Rahim. Pengasihna ka sadaya makhluk. Sadaya makhluk erek pisato dugi ka binatang sadayana dipasih ku Allah teh. Rahman itu Rahim eta mah penyayang ka jamanu iman hungkul. Alhamdulillah ari sadaya puji anu opat eta lillahi tetep kagungan Gusti Allah. Wassalatu sareng ari rahmat wassalamu sareng kasalamatan ala rasulillahi eta muga tetep ka utusan Allah. I'lam kudu kanyahokeun ku anjeun annal hukmal aqliya sanyanya hukum akal eta yan hasiru narima kabagi naon hukum akal fi salasati aksamin dina tilu pirang-pirang bagian. Al-wujubi hiji wajib wal istihalati kadua mustahil wal jawazi sareng katilu jaiz. Fal wajibu mangka ngaran wajib eta mah perkara. Fal wajibu ini mengulang ya. Kita acan beli kan kalogat itu. Fal wajibu mangka ari anu wajib eta mah perkara la yutasawwaru anu henteu digambarkeun fil aqli dina akal naun adamuhu eueuhna ma. Wal mustahilu sareng ari ngaran mustahil eta mah perkara la yutasawwaru anu henteu digambarkeun fil aqli dina akal naun wujuduhu ayana ma. Wal jaiju sareng ari ngaran jaiz wenang eta mah perkara yasihu anu sah fil aqli dina akal naun wujuduhu ayana ma wa adamuhu sareng henteu ayana ma. Enten kamari kesimpulanana teh nerangkeun hukum akal anu tilu, hiji wajib, dua mustahil, tilu jaiz. Wajib menurut akal sesuatu nu mesti aya, sedangkan non mustahil sesuatu nu anu henteu aya, mesti teu aya. Ari jaiz anu boleh aya boleh. Wajibu sareng wajib ala kulli mukallafin. Wajibu sareng wajib ala kulli mukallafin kasaban-saban jalma balig sareng berakal. Kasaban-saban jalma anu balig sareng berakal. Syar'an wajib menurut syara. Syar'an wajib menurut syara. Syar'an cek syara. Syar'an cek syara. Naon anu wajib teh aya arifa yen nganyahukeun. Naon aya arifa yen nganyahukeun saha kullu mukallaf. Naon aya arifa yen nganyahukeun saha kullu mukallaf
nganyahokeun ma kana perkara yajibu anu wajib naon ma kana perkara atana fi sifat di dieu mah yajibu anu wajib naon ma fi haqqi maulana dina hakna pangeran urang sadaya jalla halna maha agung saha maulana wa ahja sareng maha mulya saha maulana jalla maha agung saha maulana jalla teh hal teh halna tina maulana jadi jalla halna maha agung saha maulana wa ahja sareng maha mulya saha maulana wa ma atat tina ma yajibu bihaqi maulana janten wa ma sareng wajib nganyahokeun kana perkara wa ma sareng wajib nganyahokeun kana perkara di atap tina ma yajibu teh maf'ul bih tina aya rifa wa ma sareng kana sifat yastahilu anu mustahil naon ma wa ma sareng nganyahokeun kana sifat ya juju anu wenang naon ma saeta teh makna anu tilu nya ma yajibu ma yastahilu ma yajuju eta teh maf'ul bih tina aya rifa janten wajib menyahukeun teh kana sifat nu wajib sifat nu mustahil sifat nu wenang diulangi wa yajibu sareng wajib ala kulli mukallafin kasaban-saban jalma anu balik sareng berakal sar'an kalawan wajib menurut sar'an kalawan wajib cek sara naon ayyarifa yang nganyahukeun saha kullu mukallaf ma kana sifat yajibu anu wajib naon ma fi haqqi maulana dina hakna pangeran urang sadaya jalla halna agung saha maulana wa anza sareng mulya saha maulana wa ma sareng kana sifat yastahilu anu mustahil naon ma wa ma sareng kana sifat yajuju anu wenang naon ma yajuju anu wenang naon ma pertama kali kewajiban kepada orang yang balik dan berakal itu menurut syara adalah mengetahui sifat yang wajib, sifat yang mustahil, sifat yang jaiz. Tidak kenal, tidak sayang, tidak cinta. Kalau tidak cinta sama Allah, tidak akan mengikuti perintah-perintahnya. Yang ada cuma prasangka dalam hati, tidak pernah mendengar dan tidak pernah merasa didengar oleh Allah. Kalau seperti itu, hati kita terkadang tidak kita urus, sering berkata yang tidak baik dalam hati. Kenapa? Tidak paham sifat Allah yang wajib, itu yang maha mendengar, yang maha melihat. Kalau hati kita berkata tidak baik, Allah mendengar, Allah melihat, tentu kita akan malu sama Allah. Kalau tidak merasa malu kepada Allah, maka hati kita belum kenal kepada Allah, ya. Malu, kalau saya malu melihat Anda, kenapa? Ya, baru katakan begitu, ya, gitu. Gak bisa memandang, tapi gak jadi masalah. Yang penting Anda dengarkan, paham, amalkan, gitu kan? Wakada, teruskan. Wakada sarang nyakitu deui seperti ieu wajib. Wakada sarang seperti ieu wajib. Wakada sarang seperti ieu wajib.
wa kadza sareng saperti ieu wajib yajibu wajib alaihi ka kulli mukallaf alaihi ka kullu mukallaf rujuk tuh rujuan tina kullu mukallaf kana dina hak domir pakai rujuk deui tina kullu mukallaf angka 3 tina hak domir angka 3 eta rujuk mah kitu nya yajibu wajib alaihi ka kullu mukallaf kan ge rujuan naon ay ya'rifa yen nganyahokeun saha kullu mukallaf misla zalika kana itu seperti ma yajibu wa ma yastahiru wa ma yajuju pihaki maulana. Panjang rujuna genan dinama we tu dinama ayaripama ta dinama eta dirujuan angka 3 atau angka 4 nama dina zalika angka 4 gitu nya dinama ta dinama angka 4 dina zalika angka 4 kitu ngarujuan mah sakening di logat sadaya ke siapa ya tuh ayaripa yen nganyahukeun saha kullu mukallaf misla zalika kana seperti itu ma yajibu ma yastahilu ma yajuju dina hiju dina ma tuh angka 4 dina zalika angka 4 kitu ngalogat mah ulah hese teuing nya pihak rusuli dina hakna para utusan Allah alaihim eta muga tetep ka rusul gitu pihak rusuli dina hakna para utusan resep keneh gancang gitunya pihak rusuli dina hakna para utusan atos alaihim eta muga tetep ka rusul alaihim eta muga tetep ka rusul di alaihim teh nakdirkeun mustakirun ya alaihim ae mustakirun alaihim assalatu wassalam alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat wa salamu sareng kasalametan pertama kali dari pembahasan yang kita logat ini sedikit belum ada penerangan yang lebih mendalam bahwasanya ini sebagai pendahuluan bahwasanya setiap orang yang baligh dan berakal yang telah head ya itu baligh berakal yang ngaji di sini itu baligh dan berakal ke ngaji itu berakal ya itu kan nah itu yaitu yang wajib itu mengetahui yang wajib, yang mustahil dan jaiz yaitu sifat-sifat di Allah dan di Rasul. Itu pendahuluan. Kita lanjutkan. Famimma herehnya famimma maka eta tetep tina sebagian sifat famimma maka eta tetep tina sebagian sifat seakan ayat penjelasan yang mendalam ima pendahuluan famimma maka eta tetep tina sebagian sifat yajibu anu wajib naon ma limaulana famimma maka eta tetep tina sebagian sifat yajibu anu wajib naon ma yajibu anu wajib naon ma diulang-ulang 3 kali ya tuh famimma maka eta tetep tina sebagian sifat yajibu anu wajib naon ma
di maulana pikeun pangeran urang sadaya. Jalla wa aja jalla kan sila geuning itunya. Pamimma maka eta tetep tina sebagian sifat yajibu anu wajib naon ma li maulana pikeun pangeran urang sadaya. Jalla halna maha agung saha maulana. Jalla halna maha agung saha maulana. Pan atos nama tadi ogenan di logatnya segera di logat deui. Jalla wa aja mah kitu we sami mana nama. Jalla halna maha agung saha maulana wa aja sareng maha mulya saha maulana. Sareng maha mulya saha maulana. Isruna ari 20 eta teh khobar non mubtada muakhir, khobarna muqaddam tadi. Isruna ari 20 naunana sifatan sifatna. Sebagian dari sifat yang wajib bagi maulana kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah 20 sifat. Mengapa demikian? Karena sifat Allah yang wajib itu tidak terbatas sama 20. Tidak terbatas sampai 20. Yang 20 itu yang wajib kita ketahui. Paham? Jadi yang tahu sifat Allah cuma Allah sendiri, ya. Tidak ada yang tahu jumlah sifat Allah berapa, cuma Allah sendiri. Cuman kita wajib mengetahui yang 20 sifat. Dengan 20 itu kita sudah kenal sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahia halna perih parat lah isukan di parat. Wahia halna ari isruna kacannya. Wahia halna ari isruna. Wahia halna ari isruna 20 sifat. Eta al wujudu sifat wujud hartosna aya. Al aya. Al wujudu hiji sifat wujud hartosna aya. Wal kidamu sareng kadua sifat kidam hartosna teu aya kawitan terdahulu. Wal kidamu sareng sifat kidam hartosna teu aya kawitan nabi terdahulu. Wal baqa'u sareng sifat baqa hartosna kekal teu aya akhirna. Wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Wa mukhalafatuhu sareng ngabedaanana Allah ta'ala lil hawadisi. Dah diulang-ulang ieu seperti. Wa mukhalafatuhu ta'ala sareng saling atanapi ngabedaanana Allah ta'ala. Wa mukhalafatuhu ta'ala sareng ngabedaanana Allah ta'ala lil hawadisi kasakabe anu anyar. Ngabedaanana Allah ta'ala lil hawadisi kasakabe anu anyar. Wa qiyamuhu ta'ala binafsihi. Wa qiyamuhu ta'ala binafsihi sareng 5 sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyamuhu ta'ala jumenengna Allah ta'ala. Qiyamuhu ta'ala jumenengna Allah ta'ala binafsihi kalawan zatna. Kalawan zatna ae maksudna layap takiru henteu butuh saha Allah. Ae tegesna layap takiru henteu butuh saha Allah. Henteu butuh saha Allah. Ila mahalin kana tempat.
ila mahalin kana tempat wala muhassisin sareng teu butuh Allah kanu ngayakeun sareng teu butuh Allah ka anu ngayakeun rek kumaha Allah butuh kanu ngayakeun da anjeunna ogenan aya teu aya kawitan moal butuh kanu nyayakeun wal wahdaniyatu sareng kagenap sifat wahdaniyat hartosna sahiji Allah dina datna dina sifatna dina padamelanna wal wahdaniyatu sareng genap sifat wahdaniyat hartosna tunggal ayat tegasna lasaniyah henteu aya dua eta maujud lasaniyah teu aya dua eta maujud lasaniyah teu aya dua eta maujud lahu pikeun Allah lasaniyah teu aya dua eta maujud lahu pikeun Allah fi zatihi dina zatna Allah lasaniyah teu aya dua eta maujud lahu pikeun Allah fi zatihi dina zatna Allah wala sareng teu aya dua eta maujud wala sareng teu aya dua eta maujud atap wa tina lasaniya jadi wauna waw atap tina lasaniya jae wala saniya eta kitu nya wala sareng teu aya dua eta maujud fi sifatihi dina sifat-sifatna Allah dina sifat-sifatna Allah wala sareng teu aya dua eta maujud itunya wala sareng teu aya dua eta maujud fi af'alihi dina padamelan Allah wala fi af'alihi sareng teu aya dua eta maujud dina padamelan Allah alif deui fahadhi maka ari ieu anu tos disebatkeun neme fahadhi maka ari ieu sifat anu parantos disebatkeun neme nu genap teh tina wujud ketika wada niat fahadhi maka ari ieu sifat-sifat anu parantos dicarioskeun eta situ sifatin genap sifat al-ula ari nu kahiji eta nafsiyatun sifat nafsiyah cepetannya duangi deui ya al-ula ari nu kahijina eta nafsiyatun sifat nafsiyah wahia halna ari nafsiyah al-ula ari nu kahiji eta nafsiyatun sifat nafsiyah wahia halna ari nafsiyah eta al-wujudu sifat wujud al-ula ari nu kahijina eta nafsiyatun sifat nafsiyah wahia halna ari nafsiyah eta al-wujudu sifat wujud wal khamsatu sareng ari lima sifat ba'da satosna nafsiyah wal khamsatu sareng ari lima sifat ba'daha anu saatos nafsiyah berarti idam baqo mukhalafatu lilawa di sikia ta'ala binafsihi wahda niyat ayatan lima teh wal khamsatu sareng ari sifat anu lima ba'daha saatos na sifat nafsiyah eta salabiyatun disebat sifat salabiyah punya posta alhamdulillah pos naon sifat nafsiyah sareng salabiyah penjelasan didengarkan dengan seksama capek deh
sifat wujud kidam bako mukhalafatu ta'ala lihawa disi qiyamu ta'ala binab fihi wahda niat genap sifat akan kita bahas. Dengarkan, hatinya bersihkan, pikirannya fokuskan, gambarkan, pahamkan, jangan berpikir apalagi dalam hatinya kesana ke sini, jangan tertawa sendiri, nanti orang gila. Yang pertama wujud artinya ada Allah itu. Yakin ada? Sudah melihat adanya Allah? Ini bukan sebarang pertanyaan, ya, tolong dijawab dengan baik. Allah itu ada. Sudah melihat adanya Allah? Sudah melihat adanya Allah? Sudah ya? Sudah? Siapa yang belum melihat adanya Allah? Alhamdulillah sudah melihat semua, ya. Jadi Allah itu ada. Mana sudah melihat ini? Makhluknya ada. Jadi kita sudah melihat adanya Allah, bukan melihat zat Allah, tapi adanya Allah melihat kita. Wujud dalam arti adanya Allah ini hakikat ada, sedangkan makhluk itu ma'dum, tidak ada, cuman diadakan. Makhluk itu diadakan, Allah itu wujud. Kalau wujud gak mungkin tidak ada. Sekarang kidam, nanti semakin mendalam kesananya ada dalil-dalilnya, ya, akan diperdalam nanti pada saat pembahasan dalil sifat wujud, ya. Kemudian yang kedua kidam, kita sekarang membahas maknanya saja dulu, ya, maknanya perkata persifat. Nanti kita bahas secara mendalam pada pembahasan dalil sifat wujud, ada nanti di depan. Yang kedua makna kidam, tidak harus paham makna kidam. Kidam itu terdahulu, bukan seperti makhluk. Bapak kita lebih dulu daripada kita, bukan begitu, ya, makna terdahulu di sini. Tapi makna kidam terdahulu itu adalah la awala lahu ta'ala, tidak ada awal bagi Allah. Dalam arti Allah itu wal awalu wal akhiru, Allah itu dat yang awal, dat yang awal. Kalau Allah tiada dulu, berarti Allah itu yang kedua. Paham nggak? Karena yang pertama adalah ketiadaan. Ngerti nggak? Kurang nunutan, mau paham? Konsentrasi, ya, konsentrasi. Allah itu ada, yang awal, Kalau yang awal berarti tidak mungkin ada Allah itu lenyap dulu. Nggak mungkin Allah itu lenyap dulu. Kalau Allah lenyap dulu, berarti yang pertama siapa? Ketiadaan. Paham nggak? Jadi dalam Al-Quran huwal awwalu, dia Allah dat yang awal. Huwal awwalu, dia Allah dat yang awal. Nah, dat yang awal maksudnya dia adanya tidak bermula. Karena kalau dia adanya bermula, ada dengan sendirinya, misalkan, ya, ketiadaan dulu muncul Allah, berarti Allah itu bukan awal, tapi yang kedua setelah tiada. Paham nggak? Sehingga Al-Quran mengatakan Allah dat yang awal, berarti dat yang awal tidak mungkin lenyap dulu. Ngeres? Berarti Allah ada hakikat, ada tidak bermula. Ngerti? Nah, tolong, kalau tidak ngerti kita ulang lagi nanti. Wal baqa'u, yang ketiga bako, kita bahas makna bako ini. Bako itu kekal dalam arti la akhira lahu ta'ala, tidak ada akhir bagi Allah, tidak akan pernah binasa, tidak akan meninggal. Jadi kalau hati Anda terikat kepada Allah bukan kepada makhluk, maka Anda akan bahagia selamanya, tidak akan binasa. Paham? Karena cinta Anda cuma kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau cinta Anda kepada makhluk besok juga mati, ya. Nanti Anda akan binasa kalau hati Anda terikat dengan penyakit asmara. Itu adalah gawat, ya, penyakit kronis mematikan. Gak percaya? Oh, itu dalam kitab Tibun Nabawi. Dalam kitab Tibun Nabawi, penyakit asmara itu penyakit kronis mematikan, ya, kronis mematikan. Banyak orang saling bunuh karena penyakit asmara, cinta segitiga, ya kan?
Banyak juga orang karena penyakit asmara ini, saking hianat yang dia cintai, gantung diri. Ini mematikan loh penyakit ini, ya. Banyak ya, sedikit-sedikit malah kita sering melamun, ngaji melamun, sholat melamun, dahar ngalamun, sare ngalamun, buka ira atau ngalamun. Bang, jadi ini penyakit sangat kronis mematikan. Ngaji ngalamun, udah mau paham-paham begitu mah. Hatena tenolak wae, da cintana ka saya lain ka si ieu. Ya, lamun cinta na ka si ieu ka kitab batusna mah. Itu akan konsentrasi. Oh, saya cinta nih ilmu agama, ilmu tauhid. Semakin saya baca ilmu tauhid, semakin cinta saya sama Allah, luar biasa. Ya kan? Kalau seperti itu luar biasa kan. Satu tuh bako ya, bako itu kekal. Maka cintailah yang kekal, tidak akan pernah binasa, cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mencintai orang yang suka buang air besar dan kecil. Kemudian yang keempat, kita akan bahas mukhalafatu ta'al hawa disi. Ini Allah membedai kepada setiap yang baru. Apapun sifat yang baru, Allah tidak seperti itu. Paham? Ngejentul makhluk, Allah untuk itu. Paham? Makhluk bergerak, Allah untuk itu. Allah makhluk bernapas, Allah untuk. Ya, makhluk makan minum, Allah untuk. Setiap sifat-sifat makhluk sedikit pun nggak ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bersih dari sifat makhluk. Ya, Allah melihat, kita melihat, cuman melihat kita tidak ada titik persamaan dengan melihatnya Allah. Allah melihat tanpa dengan mata. Allah melihat bukan dengan bola mata. Allah melihat tidak terbatas. Kita melihat dengan mata dan terbatas. Semua itu ciptaan Allah. Allah berbeda dengan makhluknya. Nah, jadi tidak bisa digambarkan, tidak bisa disepertikan, tidak bisa dibayangkan. Itulah Allah. Tidak bisa kita samakan dengan apapun. Dan Allah tidak juga pada sebuah jarak. Allah di depan, kita di sini, tidak, ya. Tidak mungkin kita berhadapan seperti ini dengan Allah nanti. Tidak. Paham? Jadi kita dengan Allah itu nanti melihat tidak ada kaifa, tidak ada bagaimana. Ya, dan tidak bisa digambarkan. Jadi Allah bukan pada sebuah jarak sana sini, tidak. Paham enggak? Ini tidak bisa digambarkan. Allah itu ada lebih dekat daripada urat tenggorokan kita ini. Dalam arti tidak bisa digambarkan dekatnya Allah dengan kita. Kan enggak? Apapun gerakan kita, kata hati kita, Allah tahu. Kemanapun kita bergerak, Allah tahu. Ya. Dan tidak akan pernah lupa bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka takutlah sama Allah. Ya. Kemudian cintailah Allah, karena yang berikan nafas Anda tiap saat Allah, yang memberikan rezeki kepada Anda Allah, ya. Paham? Jangan cintanya kalah dengan makhluk yang baru ketemu laki-laki karena kasih cinta. Jadi kalau menges gitu. Padahal Allah itu maha baik dari mulai kita lahir sampai sekarang, ya kan? Ya kenapa Allah yang maha baik kita lupakan? Itu yang jadi masalah. Berarti yang bermasalah siapa? Kita. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai manusia, apa sih yang perdaya kamu sampai kamu durhaka kepada Allah Zat yang maha pemurah? Ya. Nah, gitu. Terus kita nomor kelima, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Maknanya kita mempelajari maknanya, ya. Wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, dan Allah itu berdiri sendiri. Qiyamuhu binafsihi itu berdiri sendiri. Dalam arti di sini la yaftakiru ila maharin wala muhassisin. Tidak butuh kepada tempat dan zat yang mengadakan. Bagaimana dia butuh kepada zat yang mengadakan? Toh dia adanya tidak bermula. Paham tidak? Tidak mungkin. Paham? Kalau kita mesti butuh kepada Allah. Tidak mungkin kita ada kalau tidak diadakan oleh Allah. Mau diakui maupun tidak, kita itu tetap butuh kepada Allah. Kita butuh kepada Allah pasti. Pasti kita itu adalah fakir ilallah, butuh kepada Allah, dan Allah tidak butuh kepada kita, karena Allah adanya tidak bermula, kita adanya diadakan oleh Allah, maka adanya kita mesti butuh kepada Allah. Terus
Nah, Allah itu tidak butuh pada yat mengadakan, tidak butuh pada tempat. Jadi Allah tidak di atas aras, ya. Allah tidak di atas langit dan sebagainya. Sedangkan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, kita serahkan maknanya kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala di dalam bahasa Indonesia bersemayam di atas aras. Dan bersemayam di atas aras ini bukan seperti kita duduk di atas kursi, bukan seperti itu ngajentul, ya. Allah tidak bisa digambarkan, maka ulama menyerahkan makna Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa itu kepada Allah tanpa membahasnya. Paham? Harus jangan sampai kita membahas Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Cuman kita ada juga ulama khalaf itu mentakwil dengan istaula atau menguasai aras. Allah menguasai aras sehingga tidak bisa digambarkan, itu supaya kita terselamatkan dari menyerupakan Allah dengan makhluk gitu. Harus ya. Jadi Allah itu tidak butuh sama tempat. Paham? Gitu ya. Jadi intinya mah jangan digambarkan Allah. Allah tidak seperti makhluk. Wal wadaniyat ya, benar terakhir. Wal wadaniyatu yang terakhir satu, tunggal Allah itu. La saniyya lahu ta'ala fi dzatihi wa la fi sifatihi wa la fi af'alihi. Tunggal zatnya, tunggal sifatnya, tunggal perbuatannya. Itu ya. Jadi kalau kita cinta sama Allah, tidak akan pernah mendua kita kepada Allah. Kalau kita cintanya menduakan kepada Allah, maka Allah sangat murka kepada kita. Paham? Nah, makanya penyakit asmara, penyakit yang sangat dimurkai Allah karena syirik dalam hal cinta. Ya kan? Kalau Anda diduakan mau enggak? Allah sangat murka Allah pada orang yang menduakan. Ya. Harus ya? Konsentrasinya sudah melemah, mau tidur ya. Ya. Terus terakhir, ini adalah 6 sifat. Yang pertama disebut sifat nafsiyah, dan terakhir yang 5 lagi sifat salafiyah. Apa itu nafsiyah? Menunjukkan pada zat Allah, ya, menunjukkan pada zat Allah, zat sifat sebangsa zat. Dalam arti sifat wujud bukan tambah dari zat, ya, paham nggak? Bukan tambah dari zat. Sifat wujud itu zat sebangsa nafsiyah. Sedangkan setelahnya kidam sampai wadaniyat disebut salabiyah, yaitu mentiadakan sesuatu yang tidak layak bagi Allah. Contoh ditanya hari Allah kapan lahirnya, tidak pantas ditanyakan kepada Allah karena Allah tidak bermula. Kapan Allah binasa, tidak pantas ditanyakan kepada Allah karena Allah itu kekal abadi, tidak pernah binasa. Terus apa lagi? Allah itu seperti apa sih? Jangan ditanyakan kepada Allah. Allah itu tanpa seperti, paham nggak? Jangan digambarkan, tidak bisa disepertikan dengan apapun. Kemudian kita tanya, Allah itu di mana? Allah itu di mana? Maka kita katakan Allah tidak membutuhkan tempat, ya, harus. Nah, gitu. Masalah-masalah ini masalah ada yang menyebutkan di langit. Nah, di langit itu jangan dimaknai apa adanya seperti itu. Paham? Di langit itu maknanya adalah di tempat yang paling tinggi, dalam arti dia zat yang maha tinggi, bukan di langitnya. Harus ya? Jadi kita tidak bisa mengartikan di langit sebagai tempat, karena kalau diartikan sebagai tempat kita sudah menyamakan Allah dengan makhluk, itu tidak boleh, ya. Maka di sini kita harus mengetahui ayat-ayat mutasabbihat dalam Al-Qur'an. Itu ada nanti pembahasannya di sini, ayat-ayat mutasabbihat. Nah, ini ada halaman berapa? Nah, ini kalau ada mutasabbihat ada di sini. Halaman, Anda bisa baca ayat-ayat mutasabbihat itu, nah ini halaman 29, ya. Sikap terhadap ayat mutasabbihat, ya itu. Ayo bareng baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dari awal. Ayo bareng baca. Bismillahi, ya. Sok tarik aku. Bismillahi